Tapan tayo man nagplansya iti bado ni bakit katangag sa patawan iti maramid. Nakanis-ganis iti bado na. Manong aldawa lang awan diti balay kan day tamatan ni pang nga nakikita nakangkanis mo ti bado na napay kastatin maramid ti kabalay na ngay. Kaasimat ni bakit ko nakangkanis ti bado na nga pansumbrang eskwela. Ay na po. Sa ano na ngay nga ta okay lang, at least matultulong at tasuna, tawa mangarap ti trabaho. Nawan ti marami, dahil ka agbiro ka teramidan ti unag ti balay. Aglinis ti balay, agkuskos ti kubita, agluto ti kanan na. Kumbaga, dakilang house husband. Siyempre, di tayo maitalag ti kasjay. Siyempre, agor oray tayo matitrabaho tayo. So nga tulungan tayo ni bakit tayo nga agtrabaho tayo nagtibalay lalo na ta paniso nagsuro di eskwelaan. At syempre tamno hama nga iso na nga mauma kanyayo hanak kay ngungutan, di ba? Aramidem iti dapat nga aramidem mo iti unag tibalay nga sika nga tao nga agbabati mo. Ang nga DJ puro ka lang nga umasa kanya na di urayam langan nga bakit daman di kwa kastoy kasya madi tulungam ni bakit mo tapno haang kay nga agapa basta ti agasawa no kastaman ke anyaman iti bagana ay ke tungpalo mo na ta awang ngarod pa itaw ngarod trabaho gamure da trabaho syempre tungpalo lat ta ni bakit mo tapno haang kay nga agapa kasla da kita banag nga bakit apanak man uminom ijanay ni karuba ket ko wen ko na ay ka ang kangapapan tadi na kayat ngumno pan na nga kineddel nga ko ay kaman gumatang ti kastoy ka parta ka mo na nga uminom iti arak no pan na nga imbaon di tintaan tao mo maramidan nan ta isuna nang ibaon nga manyor aramidan unay di jay anyo nga aramidan nga bisyo ti aginom kasjay may lang na jag tintin na ros kay nga duwa so nga ang kayo nga aginuma agtinunos kay nga kanayon kasla sika nga lalaki kada trabaho may katulungan lat ni baka mo red da trabaho na kanawa mo ti trabaho may nga lalaki ay kat sika mo dati aggunay to nagtibalay sika ti agdalos agluto aglaba aming Stama ti kaya ti babae mo ti di tulungan tayo mo ti suda tanuan ta mga marigrigatan lalo na da trabaho da ke siya ke nabayaga mga tambayan umpay ti trabaho likat an anusak pay lang batati siyak taggun ko na dito unag ti balay mi tapno ha mga mauman ni bakit ko so nga iniwas-iwasak pay mati uminuman ti arak aginuma man ti arak ay kat sagpaminsan langan kalalo no nabanuga naglaba ay ka hirita mo tani bakit ko nga bakit may sama mo nga birdi tanay ay ka no pimayag ay ka apang kagumatang nga dagusan nga mahamo nga abusuan ni bakit mo uray no sikat ti lalaki iso nga no daman iti anyo nga pag titinaro sa nagsarita kayo nga duwa haang nga dali sabay ang agapak nga dagusan kasi madi ajay siyak baruak pa lang nga kasar so nga mauawatak met minsan maminsan napudot ti ulok tangkong nga maawatan no ka ugali na so nga agtaltal na atlatan ngem maminsan pumudot mo ti ulok ang kumaki di malaawan angem kitaek mo lang isuna so nga kastoy tla aramida lat ti balay nawan ti aramida ado ti lalabaan siya lat taglablaban siya matagplanchan basta ter aramidan ti may isang asawa nga lalaki tulungan na iti may iti asawa na nga babae tapno agtinunos kayo haang nga di jay agpinpin na nga to kayo nga kanayon taawan iti mapasamak kanya nga duwa no nakasya ti naramidyo dapat na agtinulong kayo at daman ti trabaho minuawan
tulungam isuna. Ta aji ti may pakitam kanya na nga haang ka padagsen kanya na no addan mo trabaho mo si ka nga lalaki ay ka tulungan mo't nga agtipon ni bake mo haang nga dayjay ruar ijay inom ijay apan ijay barkada haan nga kasjay tagpamilya kayo ni so nga ron nga ino nagyuda ta panag-asawa di ba tawang buo kayo iti pamilyayo nga nasayaat haang nga dayjay barkada iti priority no nagkasarkan. Amo ket di problema no dati barkada. Okay mo lang aji awis-awis na maminsan. Salamat.